Šta da ubacim, šta ima? Reći ti nam za pušku. Frizer upao šalem. Deco, jeste spremna? Jesmo, kapetane! Ajde sve, ko će prvi da se šiša? Evo ja ću. Ajde, prva za šišanje. Imate neku posebnu želju? Nemam ništa. Samo živ da ostaneš. Bliže malo, ovdje opusti. Bliže malo, nisi mi ovu stranu, ne tako. Daj malo ove ja uvijem. Evo se uvijem, sljedeći. Ajde prekrsti. Ovdje malo možda. Ovo banana. Malo ovdje. Ajde, tu je. Ajde će da se šiša sljedeći. Sad ja da snima malo. Gospodine, i vama treba malo da popije. Ovo ovdje mi tu Malo uva na mesti! Oni uvo,
kutiju da bori. Očisti ga metlom. Ajde, Jaco, budi dobar. Tu lepo vrati. Hoćete na šišanje sa stilom? I s frizerom debilom. U redu, prekidaj. Di si prekida? Samo stisni da se snima. Ovo. Gdje sam snimao? Gdje sam snimao, moj kurac? Drži motornu pesak. Jablane, dođi ugasi ovo. Ne znam da li sam stisnuo pauzu, šta je. A, ovako, ceo